huvilisi on ikka meeletult. Anne saab unistuste agentuuris uue ülesande. Korraldada suurmodelli casting. Kui aga selgub, et casting peab toimuma saunas, tekivad Annel põhjendatud kahtlused. Bikiinid. Modelli castingul. Külgete. Väga hea. Sõnaäratus on hea. Kuidas Anne oma uute probleemidega hakkama saab, seda vaata telelavastusest unistuste agentuur. Teisipäeval kell 20.30 TV3.